nelitum pini ke ni sirkep lo mate day 9 lo indefinite hunger strike. La indefinite hunger strike day 9 pen atumi an abang nelitum ta ephu karting karjap thek ka karjap abang ta kasiksak dolo tame ajak tam pulo lam ningjedet pi apotlo lam kaningje ke kosonsi lam ningje un-edet ningjeje ta tokjedetlo mane all Karbi Anglong pensi monit kevang Dima Hasao pen ha Nagaon pen kevang atum do ha Sonapur pen kevang atum do mane ne ke the theni abang ke ingtangte ejakong le ave puta ningje nangkoklo glucose en pen la ORS lahai doctor atum nangketoi ateng pen law and order atum nangketoi ateng pensi lapusi enponbom lasi non abang ke drama pu kachipu nangji lapen kipuji abang ta ave pu pusi ningthelo kachobai tangho pirthe lahai meme heno dolo asap anuttin ta din de ta ning chirui do pusi ningthelo non neliphan tame emehang kosonsi keheno ma, emek kosonsi chekrok ma, ingtur pen chenglok, ko-ansi kachungkreng ma lake chetheklong phronglo dak atum anta, tumi doctor lahai kadokave pensi BP low bomlo, sugar level tame ajak atum ke low atum low lo, si lahai kadokave pensi laso angdeng lo si tongsokot pen rat aphan isi kachiningri abang ke Karbi Anglong arat atok ano aphan athe lake party alam ta pupe, song alam ta pupe, dhorom alam ta pupe, ladak kachesong atum bangkep aphan pathe nangji pu alam ta pupe, bangkep aphan chini nangji pu alam ta pupe, bangkep aphan archu nangji, bangkep aphan ro nangji pu alam ta pupe, non abang ke a-Karbi Anglong si vir chok jutkoklo apotsi a-Karbi Anglong arat si non abang ke charju seroi nangpo. Kar halaso kacharju si non abang ke kachesong lasi nelitum ke pharvetlo. Nelitum bangkep aphan vangvong pen nangchingkiji pu hala ke nelitum ke chingki thekthe. Bangkep aphan nangchingki aphansi pini chingki joi nangpo abang ke hala nelitum kroikre. Chingkiji pine rat do nangpo, rong asar, recho, habe pinpo do nangpo, song hamphang atum do nangpo, halalo pulo tangte nelitum ke ahin pen ke la-ansi itum chingki halalo lasi. Karbi Anglong arat do-an atum tame laso a-video abang un-an, un-an, un-an share ik tha non adak adung rai ke non ilitum pen akne kedo adim ta itum hunger strike ta lason adim si kedolo arlo chebeng choklo. Barpi barso ta aphi si dolo, lang achinglu adim ta aphi si itum siklo. Boundary wall arlo si chethap thotlo, laso boundary wall arlo ke itum ke hapu ta damlo, pu ta damlo, hat tovar an itum ke damde lang ha kecheng pen ta. Apotsi Karbi Anglong arat do-an atum same klemji apot, klem pame pupu, rat aphan isi aseme pi pen lapen aphrang halaso lamchak sim ke choche junsi pusi dothiplo, keso ke-un-e ta pusi chepaningding ponbomsi pusi chelang ponbomlo pusi Karbi Anglong arat atok ano Karbi atum do-an aphanta mini badu a-party a-Karbi noi, badu asong a-Karbi noi, badu adhorom a-Karbi noi, te ilitum Karbi atum ke jutkok kejut angdeng si nangdetlo. Laso kachesong ke lake PGR alam ke kali, isi alam klardak seme. Laso kachesong alam ke lake PGR alam ke kali, laso kachesong alam ke lake pine longle patta chot kali, laso alam kachesong lake Bokolia along eviction klemkle border alam ke chot kali, Karbi Anglong non ke jutkoklo, jut-etlo Karbi Anglong non. Lasi la Karbi Anglong jutkoklo si non ilitum kachari atum aphan kacharju nangpo, adon tin, arong tin, ahavar tin, Karbi pu atum an ke arju nangpo. Karju nangpo, apor arjujedet pusi nangchongthuidet nang ta dojoi, nanglemdet ta dojoi, nangpartingdet ta dojoi. Pusi non abang ke karju nangpo aporlo. Apotsi non halaso karjuji aphansi nelitum kan simi nathap la bangkep atum ke nelitum ke rat aphan amek paprang chot. Nelitum aphan nangkachingki nangji pu aphan ta kali, nelitum aphan nangro nangji nangchini nangji pu aphan ta kali. Dak ahok nelitum bangkep ladak nelitum hunger strike do atum an nelitum dak bangkep a-list ladak bi. Pi apotsi bi ma pulote nelitum aphan nangkapachiniji aphan kali, tame in case lam kedokok nangpo, lam kedo abang ke ladak kaprek kaprek pen achar achar pen kevang atum dopik, achar achar pen dak nangkedun atum dopik, komat atum kecho atum ta do, mane atum kechoche atum ta do. Ladak kedo pen komat atum kechobom atum ta do. La same la bangkep atum abang ke la purely hunger strike lo. Mane halaso pa participants po halaso aphan chot mo non phit kopine lam kedokok nangpo apotsi halalo. Lasi Karbi Anglong arat do-an aphan ruithelem te asonlo, nelitum dak abang ke Karbi arat aphan mek paprang chot, nelitum aphan nangchingki nangji ke tame hala aso akesung, akesung Karbi akhei along non longle patta longle nangnam longle pu atum ta nangnam, longle patta nangnam longle pu atum ta longle patta ke bang longvaretlo. Vote, lapen Karbi parok atum ta Karbi Anglong along longle phelang longle patta nangcherai longle pu atum si non ke longle patta kelong ta bang joi, jong joithumu, longle patta non ta pibomlang, trading license ta pibomlang. Lahai kadokave non abang ke Karbi Anglong along abang ke non Karbi atum apharman kalidetlo, totally minority si non nangman-etlo ilitum. totally minority nangmanelo. Karbi atum ke non ke khei kerai pu kalite. Non dak live kelang atum ana isi labang ke buji matha singme, lake itum future non laso a generation ta itum siksak lo, sakuri kesiksak, kereng kesiksak, harlong kanghu pensi mutin mereng bom cholo, chainong kanghu pen, thengpi kanghu pensi ilitum kadokave ta non abang ke apiso so chepangreng atum laso angdengsi nanglerok non ke, athengpi ta avelo, aharlong ta avelo, achainong ta non abang ke avelo. Apotsi Karbi Anglong arat angkangpi atum ta morning kangsam milur ke kai aphan chiningriklo. Adon tin, ahavar tin, alongri tin, nanglitum milur kai pen, nanglitum Facebook along tame nangtum isi digital isi protest asonsi manpo, milur kai pen nanglitum isi post abang nanglitum chapdik tha, milur abang anuttin ta kai tha. Laso milur ke kai ke lake nelitum abang ke papharman kali. Lapen nelitum amen ta nang-en-ikri. Nelitum amohor ta tarikri. Ladak bangkep aphan chingki nangji pu apharman le mohor ta ketar tha, nanglitum milur ta kekai nangji kali. La bangkep atum aphan chingki damnoi pu ta puri. La bangkep atum aphan pathenoi pu ta puri. Nanglitum milur kekai abangke Karbi Anglong non Karbi akhei si non ke nangjutkoklo, Karbi Anglong si non ke nangjutkoklo, apotsi pini Karbi Anglong nangjutkok ason Karbi atum si kacha karju nangpo, kacharju nangpo pu, halaso kacharju nangji pu akachesong, kachingri, halaso kachingri angthek abang kachepaklangji aphan. Laso angthek abang chepaklang-ik tha. Non abangke council kachari atum abang non abangke aphan abang ilitum abangke karjuji si kethailo. Kopi nangkachari rong ma, koson keklem rong ma, longle patta pi pusi, longle patta kipi, trading license kipi, arnivang angtan pen bangso kevang, arnivang angtan pen bangso ladak nangkedo nangkethak pen non abangke ilitum council along ta Karbi atum ajakong avelo. Council along non abangke Karbi atum pupo ho, kereng yavar side along dunde bom tanglo. Karbi Anglong angkangpi along tame longle phelangke bang si nangcherai thiplo. East West upelo, Karbi Anglong lote Karbi Anglong lo. Halaso abangsi non abangke la non akar ta kachari ta Karbi si kachari. A CM, EM, MP, MLA, Secretary, Mondol, SK, ARO, kadokave do-an ta Karbi atum saise. Lapen non abangke tame ke kesung ta Karbi, kepho ta Karbi, kithi ta Karbi, eman kave ta Karbi. Apotsi la methang angbong ason ke khei angbong si charjudak nangpo. Khei angbong si charjudak nangpo, lasi nelitum dak bangkep atum aphan ke laso kachingki along ke nanghang ponpe chok, la abangke non Karbi Anglong nangjutkok ingsamklip anuttin adeng tur ave si non laso hunger strike pen kangchir kalang-it pen abang itum laso abang chechak nangkok ta arnisi pen chaso alam ta chethan-etlo pusi adon tin si ahokpet karju nang, kopi apotsi lasondetlo. Anuttin ta Karbi Anglong along adon tin, ahavar tin, alongri tin Karbi pu atum aphan ke nangricho noi, rong asar noi, habe pinpo noi, rat chari klem abang noi, songjapo noi, rat keja abang noi, anuttin ta la abangke karju nangji alam kelo. Ta non abangke itum arju abang ave, lasi non abangke itum la khei nangjutkok non ejakong si Karbi Anglong nangrurai aphi ta jongsi arjujelang pulote mentu si karjulang nelitum. Apotsi nelitum bangkep amen nang-en nangne, nelitum bangkep aphan nangro nangne, nelitum bangkep aphan nangpachini ta nangne, nanglitum milur kekai abangke isi kachingri angthek abang le chepaklangnoi. Kalanglo, laso a-issue abangke ahoklo, laso akachingri abangke la kakenangsotlo, laso Karbi akhei akesung ke la ahokpet akesunglo pu halaso kesung, laso kesung abangke la ahokpet pu halaso abang le nanglitum pu-iklo, la abangke PGR chot kalilo, longle patta kipi non hala ST aputhak talo, Karbi Anglong pen non dodun joilang ST kipi aputhak talo, lapen trading license kipi tong ho, border alam ki tong ho, aningkanvang border la along along Karbi atum apran kedam nang, Karbi atum aman apeng kave, council bole voring avarsai kaita jonghe le a-post ong le klangta Karbi atum ke phan pharo pen banghini si long chodi. Tangte pini council kekim kopisi ale kedolang. Apotsi Karbi Anglong arat do-an atum tame non dak live nangkelang atum lapen nanglitum laso abang arong arong dak nangkelang atum an tame nanglitum donrap jirpo jirpi nanglitum hem tame, tovar tame, field along tame, nahok tame nanglitum milur abang kai-ik tha. Milur abang kai pon-ik tha, la milur kekai ke kachingri, la milur kekai ke ning isi kechepaklang aphan, la nelitum aphan nangchingki nangpo kali, rat aphan nangchingki nangpo pu abang. Nelitum aphan pu hadak choche junje atum aphan dam pen chingki nangpo aphan kalite, rat aphan nangchingki nangpo pu abang. La phala lo, jasemet lasi kadokave do-an tame song dhorom party pu alam avelo, lasi anuttin tame laso abangke non song amen chipupepin, dhorom amen chipupepin. Non itum ladak abangke pini kachesong angdeng la-an si kephlaklo, Bithung pen kevang pu arat si chevang theklo, Rongkhang pen, Nilip pen, Lumbajong pen, Mahamaya pen, Korkanthi pen, Langhin pensi kevang pusi chepang thekrong lake, badu aparty asong le vang ta, Songjapo le pu nang ta halaso Songjapo ke mane arong kedo ke ma ho. Songjapo le vang ta mane arong asar kedo, adon mekar kedo, arong amen nangchethan le ladak vang-o inut Karbi pu pen dak le lam nangchethan-oi pu abangsi purong nelitum ke lasi, lapen anpar ke phlak athai ta avelo lapen badu asongja le vangnoi dak vangra nangli noi ahemphu nangchekrong ladak, nelitum ke ahemphu ta chekrongkre pu ta pu-etlo. Lapen ajahak atum ta pulo, leader atum non rat kachethute ke aphong aphong chongthui chobai onglo pu ahok halas ta matha meme alamlo. Ahong, mane, aphong aphong kachobai kachongthui ongsi rat ta konane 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 ke aning kebi dokok hala abang chinisi non ke halaso alam abang ta phardaklo. Rat aphan abang ta isi alam abang phardaklo. Lam kephar abang ke Karbi Anglong along aphong aphong kepho halaso kepho ongthun pen non nelitum abang ke, nelitum ke chingki ke pulo ke. Leader nanghok nelitum ke ja abang ta kali. Rat atum pen le chingki nang, rat aling lo pusi lasi pukoklo lasi, rat pensi edon inut nanglo kacharli theknoi, thekthenoi, kopi apotlo. Ne longle pi apotlo nangkekonpi ke, ne pai aphan pi apotlo nangkelangrempi, ne pai aphan pi apotlo aman nangkejor ke. Halaso abang ke jong helo thekthe abang ta, ano kangthong amek kave abang ta, laso abang ke ningje thek. Apotsi atok ano kedo Karbi arat do-an atum aphan same laso abang nanglitum un-an rong rup ahavar tin dak kelang an atum nang un-an kaprek prek kachatai pen nanglitum pachetakpo. Morning Assam, porphai phli pho ingtingrimlo pulote la ingtingrimlo. Along abang ke anuttin tame, nangli hem tame, rong tame, tovar tame, field tame, hithi kula tame, kacharli ariso ejang atum tame, osomar atum tame, saru sarlar atum tame, anuttin tame, milur isi kekai, la kekai ke kachingri aphan, la kekai ke karju, khei angbong kacharju, charju dak nangpo, charju ak nangpo. Non jongsi charju chelang pulo tangte, laso Karbi Anglong ke kijutlo, chesong abang ta avelo, klem abang ta avelo, kasurrender lo anparke. Hala abanglo jasemet pet ke lasi. Nelitum ke lapulo jo, ko-an kapajut, kapajutje abang ke hala ilo lasi. Aphong phong chethan nangkok asonlo jo, non nelitum aphan arnisi along ke nangkangnek choi nangputot atum dopiklo. Non skin kaheno chengdanglo. Nelitum ke arnivang gym damver atumlo, la gym kedam ta non injection saline nangkepi an ta doctor nangkepon, arthu nanglongle set nelitum aphan. Elong pumdet, elong pumdet. Ela pujo. Lasi nelitum ning aklong pensi klem pamelo si non abang ke, nelitum aphan ke, nelitum klem pu aphan nelitum aphan nangro nai ahemphu ta kali. Kachesong apinpo pu ta nokbepo pu, mentuni ta nokbepo ma nangpuri, poho epak ta nangkarvak aphan ta vangri pu ta pu-etlo, poho ta nangkarvakri, nangro ta nangrori, long live pu ta inut nangpuri, jindabad pu inut ta nangpuri, nangarcho ta nangarchori, non kenangji abang ke Karbi Anglong arat abang anuttin ta angho chingpunoi, Karbi Anglong arat anuttin ta ethebak pi apotlo, why, kopi apotlo, kosonlo, lapen kopipo, la kethom abang anuttin ta arju-ik nangpo, karju nangpo aporlo. Apotsi nanglitum dak le vang tame, nangli rong amen nangchethan mele dak vangoi, nangli havar amen nangchethan mele vangoi, nangli havar asong jalo. Nangli halaso havar asong ja pensi dak ningjepo, lasi dak ke havar 26 asong ja atum karjap nangji achatailo. Ladak nelitum adim nangsikpi, neli tame Kopili ahavar pen Phelangpi Pator arong amekar pensi neli non nanglitum athengno ningjelo. Neli song ja ta kali, neli kopine asong along keklem ta kali, neli labangso longle kerai nangji abang nelong ta arpu dolo, Karbi arpu kedo nangji. Karbi arpu neli along ta do pu halaso chechinisi an neli ta lason dengklem lapen Karbi Anglong along kedo-an Karbi pu atum an ke anuttin along ta arpu do-etlo, anuttin ta kamatha atum nangpo seslo, lakh pho aphan karjak nangji ke nelitum det kali, ilitum kadokave lo, la epai aphan la 10,334 square kilometer labangso longle kerai nangji ke Karbi Anglong along kethe kebi kadokave do-an atum ta anuttin lapu lasi dak content creators atum, YouTubers atum, Facebook page kachepromote atum, lapen kaprek prek cheparjan pangphu phi atum pen chenglok, Karbi Anglong along lo kacharli riso ejang atum, angtan kacharli ariso ejang atum, angtan KSA atum, kadokave do-an atum tame nanglitum ta laso kachingri, kang Karbi angbong non charju nangpo, Karbi angbong charju dak nangpo, koson a-Karbi ma itum, kopu a-Karbi ma itum, kopu nangkachari ma itum, koson ma lasi chingvai dak nangpo, halaso aphan abang nanglitum abang kachingri angthek abang, milur isi abang, Morning Assam anuttin tame kaipo lapen kai-etpo pusi ning theklo si, anuttin tame laso video abang share iktha, anuttin tame pachetak iktha, laso video kelang longle atum ta nanglitum phone pen che-call tame along along chethan iktha. Arong arong chethan iktha, nanglitum jirpo jirpi donrap kadokave do-an atum tame, nanglitum laso abang dopon iktha tangte. Halai halasi non ilitum dak kadokave chesong atum an dak si do-ik petlo, lapu ilitum kadokave lapusi dak si angton. To, pong, ningje lang mede theda. Kali cholo, lasi Karbi Anglong arat aphan ta kachiningri, nelitum bang nerkep atum kachesong mane nelitum det pu alam kalilo, itum Karbi arat do-an ta nelitum ning isipet pen le chetodun nang, la-an detlo, la-an ningje ne detlo. Ningje lang sini. Oh, lalo, lasi isi kachesong kachingri angthek ilitum non aporlo, je itum kesung keboi, non ameme briri aporlo, ilitum ekhei alam ta leroklo, longle phelang ilitum konbomlo, lake madu ta theklonglo, lasi isi kachesong kachingri angthek lapen isi Karbi atum ta ning isi dolo, chingri theklo pu angthek abang mo arni kangsam abang anuttin tame hem along tame, nahok tame klimsomar pen chenglok sarpi sarpo kadokave do-an tame milur abang kekai ravi aphansi neli ahin pen tame chiningrilo. Kardom. Lalo, lasi anuttin tame laso abang milur abang mo arni kangsai kai repo pu laso abangsi ning theklo. Anuttin tame laso alamthe abang nanglitum abang kachingri angthek abang mo arni kangsam abang chepaklang nang. Lapen pu ilitum birta abang chabik bom nang. Lapen jongsi mane apor joike pena kechoche kejunje vek nai pu kali, kecho tu atum ta chok, nelitum kechoche atum ke bang kevet. Lasi kechoche atum ne kecho atum ta nanglitum dak vang pen lamthe isivet dak vanglo pulo tangte, nelitum aphan nangkelang aphan kali, dak kevang ke nelitum aphan, pupo ho, ladak kevang ke kachingvai aphan. Nelitum aphan ning nangpathe lapen nelitum aphan nangkero poho nangkarvak aphan long live lapen zindabad pu nangpu aphan kali, ladak kevang ke chingvai nang. Kachingvai achatai si pamanlo la. Apotsi minute isivet tame, minute isivet tame nanglitum vang pen ephong lamthe nangchepaklang ik tha. Ladak nangningje ik tha, lalo pulo tangte ilitum lapu pini pon bigon lasi kapadusi hese alam singgepo, la bangkep kachesong aphan nangpangthekri pu pubomlo, bangkep kachesong aphan nangchini ta nangchini nangne, bangkep kachesong aphan abangke nanglitum la-ansi chini chot nangpo, Karbi atumsi kachesong.